Ich begrüße euch im Namen Jesus. Je vous salue au nom de Jésus. Ich möchte dir sagen, J'aimerais te dire, du, wo das gehört, toi qui écoutes, was Jesus in meinem Leben für mich gemacht ce hat. que Jésus a fait pour moi dans ma vie. Ich will bezeugen, Je veux témoigner dass Jesus heute noch Wunder macht, que Jésus encore aujourd'hui fait des miracles, dass Jesus lebendig ist. que Jésus est vivant. Ich habe immer an einen Gott geglaubt, Je croyais toujours en un Dieu seit ich mich erinnern kann. depuis que je puisse me souvenir. Meine Eltern haben mich auferzogen, Mes parents m'ont élevé dass es einen Gott gibt. qu'il existe un Dieu. Ich habe seine Existenz geglaubt. Je croyais en cette existence. Aber an den Gott, wo ich geglaubt habe, Et en ce Dieu que moi je croyais, war irgendwo. il était quelque part, Er war nicht in meinem Leben. mais il n'était pas dans ma vie. Bis das Leben ist, Comme la vie elle est, man kommt erwachsen on devient adulte und heiratet. et on se marie. Und meine Frau, Et ma femme, sie ist gross gekommen im elle Evangelium. a été élevée dans l'évangile. Sie hat das Evangelium schon als Kind gehört. Elle entendait l'évangile en tant qu'enfant. Sie hat schon als Kind Et en tant qu'enfant, mit 12 à 12 ans, schon dürfen Erfahrungen machen mit elle a Gott. pu faire des expériences avec Dieu. Sie hat mir immer und immer wieder von Gott geredet, Et elle me parlait toujours de Dieu, vom Wort Gottes, de la parole de Dieu, von der Bibel. de la Bible. Aber ich wollte es nicht hören. Mais je voulais pas écouter. Es hat mich sogar wütig gemacht. Et ça m'énervait même. Und je mehr sie mit mir geredet hat, Et du temps qu'elle parlait avec moi, habe ich extra das Gegenteil gemacht. exprès, je faisais le contraire. In diesen Jahren, Pendant toutes ces années, ich habe mir viel Zorn und Hass aufgeladen j'ai pris beaucoup de colère von dieser Welt. dans ce monde. Zorn auf meine Mitmenschen De la colère sur mes prochains und Zorn auf mich et selber. de la colère sur moi-même. Bis Depressionen in mein Leben gekommen Jusqu'à ce sind que la dépression est venue dans ma vie und Angstzustände. et des paniques. Es hat Momente gegeben, Il y avait des instants wo ich nicht mehr aus meinem Zuhause raus bin, que je ne sortais même plus de chez moi, weil ich Angst hatte, car j'avais peur was draussen ist. de ce qui trouvait à Ich l'extérieur. konnte in der Nacht nicht mehr schlafen. La nuit, je pouvais plus dormir. Es waren Gedanken, die Il y a des pensées qui sont venues mir Angst gemacht haben. qui me faisaient peur, Wie eine Schallplatte, comme un tourne-disque die läuft und läuft. qui tourne et tourne. Und ich konnte sie nicht mehr abstellen. Et je pouvais plus l'éteindre. Ich habe Schmerzen bekommen in meinem Körper. J'avais des douleurs dans mon corps Und ich bin bei Ärzten gegangen. et j'étais vers différents docteurs. Sie haben mich untersucht. Ils m'ont contrôlé. Und sie haben mir gesagt, sie sind gesund. Ils me disaient, vous êtes en santé. Und ich habe gesagt, nein, ich habe Schmerzen. Et je disais, non, j'ai des douleurs. Bis ich bei einem Arzt war. Jusqu'à ce que j'étais vers un docteur. Und er hat mir auch wieder gesagt, sie sind gesund. Et il m'a dit, vous êtes en santé. Und ich, nein, ich merke doch die Schmerzen. Et j'ai dit, non, je ressens ces douleurs. Und er hat mir gesagt, Et il m'a dit, sie sind krank in ihrem Kopf. vous êtes malade dans votre tête. Und als er mir das gesagt hat, Et quand il m'a dit cela, es ist noch schlimmer gekommen. c'est devenu pire. Es sind noch mehr Gedanken Il y gekommen. a plus de pensées qui sont Es sind noch venues. mehr Ängste in mein Leben gekommen. Plus de peurs sont venues Und dans wie ma es auch vie. ist, Et comme c'est an einem Frühling sind wir auf die Reise gegangen. un printemps, on était sur le voyage. Ich habe gehört, meine Schwiegereltern sind auf der Mission Et gewesen. j'ai entendu que mes beaux-parents étaient à la mission. Und wir sind dann auch mit dem Wohnwagen dort auf den Et là, Platz on était gefahren. avec la caravane là-bas. Ich habe meinen Wohnwagen gestellt, J'ai placé ma caravane, mein Zelt aufgebaut. fait mon avantoir. Und nachdem Et ensuite, wollte ich meinem Cousin Heu sagen. je dois aller saluer un cousin. Er war auf der anderen Seite des Platzes. Il était de l'autre côté de la place. Und währenddem, dass ich über den Platz gelaufen bin, Et du temps que je traversais la place, bin ich am Zelt vorbeigelaufen. je marchais devant la Zelt. Und das war Gottesdienst gewesen. Et c'était une réunion. Und in der Höhe von diesem Zelt Et à l'auteur de cette Zelt, habe ich einen Mann gehört. j'ai entendu un homme. Er war von Frankreich. Il venait de la France. Er hat sein Zeugnis Il gesagt. témoignait Er hat gesagt, wie er Gott begegnet ist. et il a expliqué comment il a rencontré Dieu. Und ich habe gehört, was er gesagt hat. Et j'ai entendu ce qu'il disait. Und er hat gesagt, ich bin ein junger Mann gewesen. Il disait j'étais un jeune homme. Ich hatte Depressionen gehabt. J'avais de la dépression. Ich bin bei den Ärzten gewesen. J'étais chez les Aber docteurs, die Ärzte haben mir nicht mais helfen. les docteurs n'ont pas pu Und m'aider. er hat gesagt, Et il a dit, Gott ist in mein Leben gekommen. Dieu est entré dans ma vie. Gott hat mich geheilt. Dieu m'a guéri. Und ich habe gesehen, wie der Mann gebrüllt hat. Et je voyais cet homme pleurer. Und ich habe gedacht, Et je pensais, er erzählt von meinem Leben. il dévoile ma vie cet homme. Und ich habe die Leute gesehen. Et je voyais tous ces gens. Und ich habe gesehen, wie er gezeugt hat. Et je le voyais témoigner cet homme. Er hat gezeugt, dass Gott
Jesus lebt, Il a témoigné que Jésus est vivant, dass Jesus ihn geheilt hat. que Jésus l'a guéri. Und ich habe seine Tränen gesehen Et je voyais ses larmes. und ich habe gesehen, dass es die Wahrheit sagt. Et je voyais qu'il disait la vérité. Ich habe ihm geglaubt, was er gesagt hat. J'ai cru en ce qu'il disait. Und ich habe mir gedacht, Et en moi, j'ai pensé, dass wenn Gott ihm geholfen hat, si Dieu a pu l'aider, dann kann er auch mir il helfen. peut également m'aider. Ich habe mir eine Bibel gekauft. J'étais m'acheter une Bible. Ich habe angefangen, eine Bibel zu lesen. J'ai commencé à lire. Ich bin in die Versammlungen gegangen. J'ai commencé à aller aux réunions. Ich habe das Wort Gottes dort gehört. J'ai écouté la parole de Dieu. Und je mehr, dass ich in der Bibel gelesen habe, Plus je lisais la Bible, je mehr, dass ich im Wort Gottes gehört habe, plus j'écoutais sa parole, habe ich einen Gott kennengelernt. j'ai pu connaître Dieu. Ich habe einen Gott, einen liebenden Gott kennengelernt. J'ai connu un Dieu d'amour. Ich habe einen Gott kennengelernt, der heute noch heilt. J'ai pu connaître un Dieu qui guérit encore aujourd'hui. Ein Gott, der Ruhe will geben. Un Dieu qui veut donner la paix. Ein Gott, der Frieden will geben. Un Dieu qui veut donner la joie. Ein Gott, der mich aus dieser Finsternis rausholt, Un Dieu qui m'a sorti des ténèbres, wo ich war, d'où je me trouvais. in sein Licht. Et il m'a tiré dans sa lumière. Am Abend Un soir, sind 2, 3 gekommen und haben gefragt, ob ich mit ihnen beten il y kann. a 2, 3 frères qui sont venus me demander si j'allais prier avec eux. Ich bin auch mitgegangen. Je suis été avec eux. Und als sie angefangen haben zu beten, Et quand ils ont commencé à prier, habe ich meine Augen gezündet. j'ai fermé mes yeux, Ich habe mich aufgehoben j'ai baissé mon und front ich habe mein Herz geöffnet. et j'ai ouvert mon cœur. Und in diesem Moment Et à ce moment-là, habe ich eine Begegnung gemacht mit Jesus j'ai Christus. fait la rencontre avec Er Jésus. ist in mein Leben gekommen. Il est entré dans Er ma hat vie. mein Herz erfüllt Il a rempli mon cœur mit einer Kraft, avec une mit puissance, einem Feuer. avec un feu. Sie haben das Licht angestellt. Ils ont allumé la lumière. Sie haben gesehen, dass ich berührt bin. Ils ont vu que j'étais touché. Und, einer von den Brüdern schaut mich an Un de ses frères me regarde. und sagt, was hast du? Il me demande qu'est-ce que tu as. Ich habe gesagt, was ist das? Et je lui ai demandé qu'est-ce que c'est. Was ist das, was mein Herz so berührt? Qu'est-ce qui touche comme ça mon cœur? Und er hat gesagt, das ist der Geist Gottes. Il m'a dit c'est l'Esprit de Dieu. Das ist Jesus, C'est Jésus der dein Herz berührt qui hat. touche ton cœur. Ich habe mein Leben an Jesus gegeben. J'ai donné ma vie à Jésus. Ich bin in die Versammlung gegangen. J'étais à la Sie réunion. haben da vorne gerufen, wenn du krank bist, komm vorne. Ils ont fait un appel, si tu es malade, avance-toi. Ich weiss nicht, wie viel Mal dass ich vorgegangen bin. Je sais pas combien de fois je me suis avancé. Und für mich beten lassen. Et j'ai laissé prier pour Es ist moi. nicht der Mensch, der heilt. C'est pas l'homme qui Nein, es guérit, ist Jesus, der c'est heilt. Jésus qui guérit. Ich habe gemerkt, wie meine Seele gesund wird. J'ai senti comme mon âme, elle était en train de se guérir. Und Gott hat mich geheilt. Et Dieu m'a guéri. Er hat mir die Depressionen Il weggenommen. m'a enlevé la Er dépression. hat mir die Angstzustände Il weggenommen. m'a enlevé les angoisses. Er hat mir den Hass weggenommen. Il m'a enlevé la colère, Und er hat mir die Zone weggenommen. la haine. Il me l'a Und également er hat mir enlevé. seinen Frieden und seine Ruhe Et gegeben. il m'a donné sa paix et sa joie. Und seine Liebe. Et Halleluja. son amour. Vielleicht auch du, Peut-être toi der das jetzt hörst. qui entends. Vielleicht bist auch du Peut-être toi in aussi. Depressionen. Tu es également dans la Vielleicht dépression. auch du hast Hass auf dir. Peut-être toi tu as la colère. Vielleicht auch du hast Zorn auf dir. Peut-être tu as de la haine. Vielleicht auch du hast Angst Peut-être tu as peur und keine Hoffnung. et pas d'espérance. Ich sag dir eins, Je te dis quelque chose. komm zu Jesus. Viens à Jésus. Er kann dir helfen. Il peut t'aider. Und wenn er dem Mann in Frankreich geholfen hat, Comme il a aidé à cet homme en France, wenn er auch mir geholfen hat, comme il m'a aidé, so kann er auch dir helfen. il peut également t'aider. Lad Jesus in sein Leben ein, Invite Jésus dans ta vie. mach Frieden mit ihm. Fais la paix avec lui. Und er wird dein Leben komplett ändern. Et il changera ta vie complètement. Er wird dir einen neuen Sinn geben in deinem Leben. Il donnera un sens nouveau à ta Er wird vie. dir eine Ruhe geben, Il te donnera la paix die die Welt nicht geben kann. que le monde ne peut pas donner. Halleluja. Jesus soll euch segnen. Halleluja. Que Jésus vous bénisse. Amen. Amen.